ine sindidakhulupirire ndipo sindikukhulupirira kuti siku la lero a president achakwera angamusankhe munthu kuti akakhale wamkulu woona za immigration muno Malawi, munthu amene anachita retire 28 years ago. 28 years ago. Ndipo munthu ameneyi wagwiranso ntchito ndi Malemu Kamuzu. Kodi mukufuna mupereke uthenga wanji kwa Chinyamata, Mr. President? Mukamapita kuneno kapena mmene munapita kuneno muja last week kukapanga youth policy, ine ndinkaona ngatitu mwina mukufuna nonso pano muyambe kusintha zimene mmanena pa kampeni ziyambe kugwira ntchito kuti achinyamata muziko lino amene akuvutika kwambiri ayambe kusimba lokoma. Lero mwachoka kuneno kuja mutapanga programu yokoma kwambiri imene ife timayidikirira kuti asono ziko liyamba kuyenda bwino. Lero wiki later parliament ikukachita pasi bill yonena kuti majaji azichita retire akafika zaka 70. Komanso chodabwisa ndi bill imeneyi, Mr. President, bill imeneyi yachokera kuboma, si private members bill kwa ife amene tinapita ku parliament, yachokera kuboma. Funso nkumati kodi ndi chani chimene mukufuna muuze ziko? Ndi chani chimene mukubisa inuyo aboma? Chifukwa ina ikanachokera ku private members kukhala bill ya private mwina sikanamveka. Koma inu nomwe amene muli pasogolo kulimbikisa youth empowerment komanso kunena kuti 2063 aziko lino lizakhale pabwino. Kodi 2063 timamunena uja azafikako tikamapanga zimenezi? Malawi azakhala wokoma ndi anthu a 70 years? Musanapitirire pamenepo parliament kungokambirana za majaji. Lero tundu uyu mukumusankha munthu wa over 70 amene wachita celebrate birthday yake posachoda pompano. Kodi Mr. President kapena inu ma advisors ntchito yanu makamaka ndi chani? Kodi tikamati wochita advise president mukumuchita advise president patipo? Ndikuuze nitu siku lina Malawi muno tizangogawanapo zida, tizagawanapo bandi izagawanapo zida, chifukwa tikuona kuti ife achinyamata tikutoledwa kwambiri. Maudindo amene anayenera apite kwa achinyamata, lero maudindo aja akupitabe kwa anthu amene aseva kale mboma, amene anatopa, amene akuyenera kuti azikakandidwa ndi ana awo kunsana chifukwa chokalamba anthu ajaso akubwerera mu system. Kodi kukhala amakhala choncho? Ife achinyamata tikamadandaula muzitiopseza kumanena kuti mufuna mutimange. Ena ife ngati ine Boni Kalindo ndini milandu inaso ndikukalowa nayo koti mande likubwerali chifukwa chokuti chofuna kuwalankhulira Malawi chilungamo. Mukanakhala ndi chisoni, mukanakhala mukutunthumira ndi umphawi umene achinyamata kapenanso a Malawi akukumana nawo. Lero ndi awa leronso nawo amera asusulaso bala poyikaso mchere pabala lopweteka kale, fuel wadula kwambiri. Lero mukukapangisa press conference ziko lonse kumakumverani inu amera kuti mwasisa fuel ndi 50 kwacha, zimenezo ndi nzeru? Ndipo kodi mukamakhala m'maofesi simmalangizana kuti zimene tikupanga ifezi ndi uchisiru kwambiri, uchisiru kuti mulero limwakweza fuel ndi 600 kwacha, 700 kwacha, 800 kwacha,
1000 kwacha lero mukakambirane kuti Malawi ndi zisilu tiyeni tikasise fuel ndi 50 kwacha. This is an insult, a total insult to the Malawi nation. Ndikanakupemphani inu bwana kuti pena paja ma decisions amene mukumapangawa muziaganizira Amalawi amene akumva kupweteka kale. Koma tifunso nkumafunsa kuti kodi zimene mukupangazi 2025 mukayimanso kapena simukayima. Chifukwa mukupanga zitu mukumuuza Malawi kunena kuti inu simukayima simukafuna so vote. Chifukwa Malawi 1-0 sanga kavotere izizi 1-0 Malawi 1-0 sanga kavotere so izizi. Ndipo inu ma advisors malo mukuti muzachita advise ya president za nzeru zoapangisa kuti anthu akakhale ndi chidwi choavotera 2025 simukuwalangiza lero ndikufuna ndikuuzeni mukukagwa 2025 mukukagwa ndi president wanu yemweyo ndipo ntchito zanu nonse zikukathatu. Chifukwa Malawi 1-0 sanga kavotere manyaka ngati amene watu. Ndipo Malawi wachi nyamata amene ndi muziwa ine nyamata 1-0 zache sanga kavotere tu izitu. Ndikupempheni kuti anthu amene mwasankhawa kapena decision imene mwapanga yokuti anthu akujudiciary amene akukayikiridwa kale muziko muno azikachita retire at the age of 70. Why not a teacher? Why not a nurse? Why not any other civil servant? Na Yesu azikachita retire pa 70. How special are these people? Lero mukukasangaso munthu amene anachita retire 28 years ago. Ndiye Beni Longwe uja akamanena kuti judiciary siri bwino. Judiciary siri bwino. Muzinena kuti mufuna mumange. Ndiye tumubwere mumange ma activist tonse. Muamange anamiwa aja anabedwa pose jedwa aja anachidwa kidnapped kuti alephere mademo. Mumange Longweyo, munimange ine, mumange Nakoma, mumange Phunziro Mvula, muamange onse ma activists. Chifukwa zimene zikupangikazi ndi chibwana cheni. Ndipo ife sitingakhale jeti ndikumaonerera izizi zikuchitika muziko linolo. Amalawi ali pa umphawi kwambiri ndiye muzikatiseweresa kumanena kuti tikusisa fuel ndi 50 kwacha. What's that? That's completely nonsense. Komanso inu ma members of parliament musamale kwambiri. Muziwe kuti posachedwa pompano kuchibwana chimene mukupanga inu ku parliament icho posachedwa pompano muafunanso anthu akumuzi. Mukafuna anthu akumuzi kuti akakuvotereni ndi zimene mukupanga izi ndi chibwana kwambiri. Ndipo leader of the house, where are you? Leader of the house, the way I know you, leader of the house. Mungalolere chibwana changati chimenechi kuti anthu azikapanga malamulo okuti judge azikachita retire 70 at 70. Ndiye tipemphe pano kunena kuti aliyense Malawi muno ayambe kupanga zache. Ndipo aliyense ogwira ntchito mboma komanso private sector zaka zochitira retire ndi 70. Chifukwa mwayambisa ndi inuyo. Komanso aliyense amene anachita retire ayambe kulembedwa ntchito. Kaya anachita retire wakhala zaka 40 kunja nayenso ayalembedwe ntchito. Chifukwa Malawi uyutu ndi watonse. Wina aina asakhale Amalawi ambiri ena wasakhale kuti alibe ufulu wawo ngati Amalawi. Tonse tikhale ndi ufulu ofanana. Tonse tikhale ndi ufulu ofanana. Osakhalaso zonyengererana iyayi. 70 munthu akuyenera akakhale ku nyumba. Ndipo Immigration Act ikuchita monena momveka bwino kunena kuti amene akuyenera kulembedwa ntchito kukhala udindo umene uku immigration malingana ndi Act ya 1972 kupita musogolo mpaka na 1994 akunena kuti munthu akuyenera akhale kuti ali ndi udindo kale kongo ku immigration ko kapena zitengera minister amusankhe munthu wina koma ngakhale kuti akugwira ntchito koma akhale kuti munthu akugwira ntchito amusankhe munthu wina amene akugwira kale ntchito osakhala wina aliyense. Sono mukukamutenga munthu okuti wachita retire. Izi tumukuyambisazi ife tikamanene achinyamata musamatitenge ifeyo ngati amisala. Musamatitenge ifeyo ngati tatumidwa. Iyi ni nkhani yombesa chisoni kwambiri. Achinyamata ambiri akuyenda ndi ma certificate muthumba. Ma certificate yakuolera muthumba. Lero mukwatenga anthu okuti anachita retire.
Malawi pamene wafika pa Malawi ndikukupemphani a Malawi nonse kumene muliko kuti nthawi yokuti tizuke timenyere ufulu wathu ndi inoyo. Ndipo posachedwa pompano mademo akuchitika kuja kumachoda kuti kukaronga. Sitikubwereranso mbuyo kumangidwa kukhala mundende. I am ready to be arrested and convicted and saved. Koma kuti tionerere ziko likupangidwa za chibwana zangati zimenezi. Ine sindilolola iyayi. Komanso inu mamilisha amene mukumatenga zikwanje kuti muzipha anthu tsiku la matemo, ndikukupemphani kuti mubwere kuja kumachedwa kukaronga. Posachedwa pompano Bon Kalindo akhala ali kukaronga Bon Kalindo amene mmatumidwa mmavala ma reflectors a green a red ndi zikwanje za nyuwani mutatumidwa mubwere kukaronga. Tizaonane pakaronga chifukwa mademo a Bon Kalindo monga mene tinalengezera atandipempha chimwene yanga a Ben Longwe komanso ahape Gondwe kuti tenti wale zakale tiyambeso za nyuwani mademo akuyambira kukaronga. Ndipo this is our country, no one is gonna intimidate us. Chifukwa zikupangika ndi chibwana chachikulu munomo mununka. Ndikuona kuti takhala nthawi ayitali ndili chete mukuona ngati ndine opusa sopano. Timafuna tione kuti kodi dziko limukuliyendesa bwanji. Koma sopano zikuoneka kuti everything has gone to the dogs. Apapa ichoke inyenyeke ndiphedwe koma tibwerere pansewu kuti Malawi chimene chili chawo chikhale chawo. Madzulo abwino kwa inu nonse. Ndipo posachedwa tiyamba kulengeza zokhuzana ndi ma demonstrations akukaronga kuyambira pamene tidasiyira CCTV ndi Bon Kalindo.